الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته وشرح صدور الموحدين لمعرفته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق من شاء من عباده لطاعته. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، خير من نطق بالشهادتين ودعا إلى ملته، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الذين دعوا بدعوته وحكموا بشريعته. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. صدق الله العظيم. عباد الله، لقد جعل الله تعالى كلمة التوحيد، Веза-Воккха волча Дала Ше цаӀ вара дош, لا إله إلا الله яхаш дола дош, سبيلا, никъ баьб Дала, إلى الجنان, ялсмален бодаш бола никъ баьб цох. وسببا, бахьан даьд цох, مخلصا من النيران, жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаш дола бахьан даьд цох. ولن يستقيم حال عبد, Даьла лай хьал нийслург ма дац, нийсденна, إلا إذا نطق بها, из لا إله إلا الله яха дош цо дӀа ца аьлча, عالما, ховш а волаш, معناها, цун маӀан ховш а волаш. Даьла цаӀ хилар цо из дош, цун маӀан кхетадеш дӀааьлча мара. عاملا بمقتضاها, цо лохаш дола хӀама, цунца Ӏамал еш волаш, Дала яхаш долча хӀаманца Ӏамал еш волаш. وقد قيل لوهب بن منبه, ВахӀабага аьлар, رحمه الله: أليس لا إله إلا الله яхар مفتاحا للجنة, ялсмален дӀоагӀа дий из, аьнна хаьттар цунга. قال, цо аьлар: بلى, бакъда, لا إله إلا الله яхар ялсмален дӀоагӀа да из. ولكن, аьлар цо, ما من مفتاح, дӀоагӀа дац шоана, إلا وله أسنان, шийна цергаш йолаш мара. ХӀара дӀоагӀий ший цергаш я шоана. فإن جئت بمفتاح له أسنان, уж цергаш йолаш дола дӀоагӀаца из хьавоагӀе, فتح لك, ялсмале хьайийларгья хьона. وإن لم يفتح, нагахьса вайла иштта деце, لم يفتح لك, йийларгьяц хьона из, аьнна. ولكي تكون هذه الكلمة مفتاحا للجنان, из дош ялсмален дӀоагӀа хургдолаш, فلا بد, хиланза даргдац, من مراعاة شروطها, цу لا إله إلا الله яха деша шуруташ теркалде деза вай. التي هي بمنزلة أسنان المفتاح, дӀоагӀан цергий ког метта латташ дола шуруташ да уж, бехкамаш да уж. وأول هذه الشروط, эггара хьалха долаш дола цу деша шарт, бехкам малагӀа ба? العلم بمعناها, цун маӀан ха деза. لا إله إلا الله дӀаяхаш вола сага, кхы Даьла вац, АллахӀ вола цаӀ мара, цун маӀан ховш хила веза. أي, цун маӀан: لا معبود, гӀулакх дергдар вац, بحق, хьакъ долаш, إلا الله, АллахӀ мара. وأن ما عداه من الآلهة, кхыдола тахан наха жӀаргаш де, деш дола Ӏибадат, وإن عبدت فهي باطلة, цар жӀаргашта деш дола Ӏибадат дийха да. وعبادتها باطلة, жӀаргаш дийха да, цар деш дола Ӏибадат дийха да. قال تعالى, Дала йоах: فاعلم, хьона ха, йоах Дала, أنه, болх ба-кх, لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. Тахан тӀарикъатах бохкача наха эггара дукхагӀа дӀаяхаш дола дош да из. وعن عثمان дийцар, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: من مات, венна саг, وهو يعلم, ховш волаш, أنه, болх хилар, لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, دخل الجنة, ялсмале вахав из, йоах. Дала царех долда вай. ومنها اليقين المنافي للشك, Ӏайха дӀаоалаш дола дешан шек хила йиш яц хьа. Из Даьла цаӀ хилара шеко хила йиш яц хьогахь. فلا تنفع مع الشك والظن, моттари шекои хьогахь хуле, Ӏа яхачо пайда бергбац хьона. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: إنما المؤمنون, иман дилла нах, الذين, уж ба уж, آمنوا بالله, Даьлаца иман дилла, ورسوله, Даьла Элчанца иман дилла, ثم لم يرتابوا, шек ца болараш ба уж, шоай динах ца бохараш ба уж. ومن شروطها, цун бехкам ба-кх из لا إله إلا الله вай дӀаяхаш хилча, القبول, къоабалдаь хила деза из. لما اقتضته بالقلب واللسان, цу дешо вайгара дӀадехаш дола хӀама дегаца а, меттаца а къоабалдеш вай оалаш хила деза вай из. ومنها كذلك الصدق في كلمة التوحيد صدقا منافيا للكذب والنفاق. Нифакъал дег чу доацаш, дӀа ца а яхаш, дег чу кхыдар долаш, иштта хила йиш яц вай из. ХӀана? لأن المنافقين, мунафикъ нах, يقولونها, йоах из, ولكن لم يطابق هذا القول ما في قلوبهم, шоай дегаш долчоа тоам беш хилац цар дӀаяхар. كما قال الله تعالى عنهم, Дала царех аларах тара мунафикъ нах хьоахабеш метте. يقولون, цар йоах, йоах Дала Къуръан тӀа, عز وجل, بألسنتهم, шоай метташца, ما ليس في قلوبهم, шоай дега чу доацаш дола хӀама. عن معاذ дийцад, رضي الله عنه, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлар: ما من أحد, цаӀ вац шоана, يشهد, тешал деш, أن لا إله إلا الله яха дош хьадоаладеш, وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه, дега чура цо из хьааьлча, إلا حرمه الله على النار, Дала из саг жожагӀатен хьарам вергволаш мара, аьнна. ЖожагӀате из гӀоргвоацаш, иззал боккха ба тахан أهل لا إله إلا الله-га боаккхаш бар, Даьла хьоахавеш болча нахага, из لا إله إلا الله яхача нахага боаккхар. ومنها أيضا المحبة, из дош дезар, فعلى العبد, лаьна тӀа да-кх, أن يحب هذه الكلمة, из дош дукха дезаш хила деза вай. ويحب العمل بما تقتضيه, цу дешо вайгара дӀадехача хӀаманца Ӏамал яр дезаш хила деза вай. Амма бакъда цӀаькха да вайна деза дезаш. ويحب أهلها, из оалаш бола нах, цу لا إله إلا الله яхаш бола деши, цу لا إله إلا الله яха деши ахӀлой дукха беза беза вайна. Из яхаш бола нах дукха беза беза яха маӀан да цун. وخاتمة هذه الشروط الإخلاص، ومعناه صدق التوجه إلى الله تعالى بالتوحيد. ЦӀена Далла тӀавийрза, из Даьла цаӀ веш, иштта оалаш хила деза из. فمن أراد, ловш вола саг, الفوز, даькъала хилар, والنجاة, кӀалхарвалар Ӏазапах, فليعمل بها, цу дешаца Ӏамал йойла цо. وليخلص فيها, цунгахь ше лелабеш бола болх цӀена болба цо. وليحفظها من المعاصي, цу дешаца Ӏаьса мел долча хӀамах лоралойла из. Тахан вай из дӀааьнначул тӀехьагӀа хӀара дош аларца вай иманаш тоадеш хила деза вай. Михийна вай из аьлча, арадоалача хана дика хила деза вай. ХӀара вай оалаш дола дешаца вай иманаш тоадеш, Ӏаьсача хӀаман герда долаш хила деза вай. اللهم, Веза Даьла, ربنا أحينا على لا إله إلا الله. Веза Даьла, цу لا إله إلا الله яха дешан тӀа дахар хилийталахь тха укх дунен чу. وأمتنا عليها, тӀехьара тхо леча хана, тӀехьара дош из لا إله إلا الله долаш укх дунен чу дӀадалар хилийталахь тха. واجمعنا بأهلها, из لا إله إلا الله яхача нахаца في دار كرامتك, хьа сий долаш долча цӀагӀа ялсмален чу гулдалар хилийталахь тха, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.